Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARDU partir mazé asé de, ARDU partir mazé asé de murubbi hozorot ókkol, ar federation mazé asé de sobab ókkol, onorar ekkán bout din baade ekkán message diya zar, kiyán hoilé, ehón de matilé hóraf, no matilé hóraf, maincé zedún galali goré de WhatsApp nin loti interview diya yó bon gorí félaiye. WhatsApp ma hotá yó bon gorí félaiye. Kiyá clip hodún maincé fargai diye, maincé to hono zase óiya noiya hodún clip ore fargai diye galali fúnon. Ínottú forest táibolla buli kessú no matilam. To partir maincé tokaza goré, maicáb, ehón de ottó aiccé, ottó aiccé de yián sóiyi. Ottó aiccé ehón, yián tukka de ya video clip failam diya, ailla guaré loi zai, military dress findái diyaré hondila zulum gorér. Yiánor babote tofsilor sáte onoráre añí kessú hotá hoói. Agor zase Borma mullukot táiti Borma ókkolottu Musolmanor uore, Ruáingar uore bicí ador accíl, muhábbot accíl. Kiyá Rengun zadi ítara biyaggúne zaiyaré hér biya gorí faitto, honó milazil, ehóno zudi tará zudi zulum goittó buli Borma mullukor mazé asé de boro boro tujjar ókkol hítara hér tái no faitto. Ínoré brainwash goijjé hone hoilé Moge. Agor Mogó gom accíl. Agor Moge añáráre mamu hoitó. Kiyára toite beci uddá mamu tuáñre ekka goili beci unnán hoitó. E Bangladecóttu hodún giya Mog zaiyaré hítara thininna hát diyan ekkán Bangladecót ekkán uri. Giya hítarar zase railway cáddua Bangladec hil til loti ikká Arkan Army kella diyó hoiyér ar interview goijjé de hoódde, ín hoódde bout maáni asé, tuáñra interview no sóballa. Hoódde añára, tuáñra Rekan Army dibaitté Arkan Army kella diyó hoiyér ar, Arkan hoódde Tongú loti Fini foijjonto. Kiyá Thuemen Nengor tuáñra interview soó na? Ítarar Simen Cá, Simen King, Mohabiya Simen King be bicí hótara. Tóile añára Ruáinga koum ziín asé, iíne de asé ezzon loi ezzon fisali fori roiyé né, ítarattú de asé ettefak, ítarattú kessú mací lage. E dana duna hodún miliyaré de asé ettefak onor zoriya bicí taráttu lamba target. 100 bosóror plan gorí de, ére 99 bosór uddá no. Endilla de asé TNL loiyaré giya de asé, giya mohami goijjé, uitará loi goijjé. Iín bicí mossór loi loiyaré durur darottú ham goré. Añárar gín keén goré, uggúa zudi muúmikká zaban lailé íbaré galali gorí, ítar maa baforé galali gorí hoñcori don, añárar ham óilde. E Ruáingar tonozuli yían. Húlasa ehón hotá hoitó somodde honnán hoilé bazi ókkol, onorár partir mazé zettón niki añárar partir mazé asé de manúic, híinor manúic asé, Bangladec asé, Bormát asé, IDP kemot asé, onoráre mui baiththá hotá hoitó somodde hondilla. Ehón Ruáinga koum ze asé, tinnúa koumor, tinnúa cisor ze asé, cíkarot fori giyói. Tinnúa ki uggúa military cíkarot, uggúa Mogor cíkarot, ar uggúa Ruáinga military hodún uthí diya, iínor cíkarot. Nam hondilla cúndor soiya, Islami mas. Keén cúndor nam? Islam, Islamor ekkán mas hoilé yián bicí nam cúndor. Solidarity Organization, solidarity mani ettefak gorón. Uggúa munazzama Ruáinga koumor, ar onno munazzama no lager. Tóile yekin, Allar uore yekin. Mane, eto dilla cúndor cúndor nam diyaré onorá na ettefak kalla óila bái ain. Dec de uitará leféla de leféla, añí ikká no der ehón koum ze asé, Ruáinga koumor self defense goréyar ezzalanit, baade de asé military ezzalanit, Mogor tinnúa torikar mazé koum ze asé ehón zulum setamor mazé asé. Onorá yó tinnán estemal goró. Ziín Arkanor bútore asé bái, endilla hoidde onorá tinnán estemal goró. Ekkán diki añára de honó no dikír. Nake de honó honikka dud no hár. Honikka nake honó dud hár né. Ar honíkkare 100 tiyar mal kinilé 150 tiya zodi besilé 50 tiya faida óibo de yián dekér dó. Tóile decór bútore zetará harakat gorér, honnúaye gorér, honnúa sóiyi, onorá foila cúru noóile híba gólogói, Ruáingga koumor zulúm cíkar noforofán. Ar noóite gile de asé military gólogói, Bormar military ere, Ar no, kiyá zan basa forer. Ar no tákile nizor gúa nize kiniyaré fottí zone zasé, nizor defa nize goré goi. Kiyólla áñtiyan no tákile, e ailla áñtiyan sára óile loi zaiyaré cúndor gorí hozar mara moribó diya. Mari mari, lati mari mari, lati mari mari marattí aró zar gúate dóri aró ek fur mari óile mori zagói. Hotá yián hoitó somodde. Ar onorá, Ruáingga koumoré mui Bormá koum militaryre brainwash goijjé dé Mogé. Maa boinoré zulúm goijjé dé Mogé. 42or mazé haçahaçi diyé Mogé. Agor zasé burá buriye hoiyé dé tuarir leká asé Mogé. Aññí nize fúinni, fisór rastar mazé Dómmogorot boiccé dé Mogé nize hoitó dé. Hóde ekkale hóde taráttu leká asé, añáráttu leká asé. Ekkale hóde Nad doriyar mazé báciyaré sirir mazé báci bácibó, ammottó itaráttu abo tomgur farar mazé uçá foribó. Yián gura táite fúni aiccí, yá ehón Nad doriyar mazé bácibar goto 2012 lóti báciye, ar mottó báciye báciyaré onorár ottó aiyér. Onorá ende sibi dóri ar hozar mara no maijjó. Boi no táikko. Nizor gúa nize loiyaré defense goró. Añáttu, Ruáingga koumoré zar zar fathir, zar zar zasé ekkeda héndilla giya zasé, zargín tattú hoibar ekkán right asé toó. Ar aññí, añár zasé, giya zasé, rai óilde, añárar fathir mazé zedún manúic asó, hítarar báiyain uçí zedún asó, beggún zasé hozar mara no maijjó. Onorá nizor defa nize goró. Honikka no golileyó, mogor mogor hoiré no goilló. Kiyá? Ítara cúddor zodi bóin uggúa dileyó, nizor bóin uggúa bóin mogoré dileyó, estemal gorí baade ódore háñlar haçi féla. Agor Mog ziín accíl ín gom accíl, cáda cida, mamu hoitó añáráre. E Bangladecóttu anikka Mog ziyán thinnenna háth erékkada, urékkada. Tará fúngiri kemor mazé aññí Cáh Husónor intaviu dilam de 2012 mazé, yá hoilám de noní. Itará de asé fúngiri kem Bormá mazé yó, Bangladecóttu, Bandorbonottu, hér tole beggún cit rakíto de tuáñra soógoi hoilám de noná. Hotá, iín de asé, siyasotoré buzá foribó. Itará ehón zodi, tuáñra zodi, añára zodi ehón Mog loi boiyó, Mog loi boiyó, hítara boiyér né? Añára loi boibó né? Ar ítara de zindigi bór, de asé endilla de, iín asól Mog óito buli báfa no óito. Iín anikka Mog ziín giyé iíne, tuáñra no dehór, añáráre giya de asé, Báizo tará, Bumú Comon tará, ítara de asé entú zaiyaré, beggún de asé, thinnenna háth urékkada, erékkada militaryr mazé golai di. Bormar tará age Bormar militaryre brainwash goijjé, añáráre hoñsara golai diyé, Bormar militaryttú ke naforot aiyé de endilla golai diyé. Ar Bormar military Min Aung Hlaing, Tin Aung Hlaing hoóde híinor bidiyó óiti, folan óiti, doson óiti, egana ucír mazé tará Mog golai diyé. Híinor rekayan nui asé, ítara rekayan tué ar nui asé. Ítarar de asé kúnor mazé Mogor giya asé, ziín boro boro military asé híin. Ére ziín military erikká transfer goré Arkanor mazé. Arkanor mazé transfer goré de ére Mogor zimmadar golai diyé. Hotá fúni niya, ítara boro boro boucó ókkolor mazé, Bumú ókkolor mazé military tram ókkol golai diyé. Noóile, giya, endilla, Bormá endilla giya selfon dóiye de, uggúa tram maitto. 200 Mogé zaiyaré de 1200 táke de, military tram mari fare. Kiyá? Hér tram uze asé de Mog. Hér asé de, ziín niki giya asé ki, guragar asé Mog. Híine cúndor hóbor de, oçá hottú aiccó, eçá hottú aiccó, yare. Hóde, hóde, Mogé hóde, giya, tram ekkán sengori felai buluwa. Eé? Tará de asé zibá niki military zibá niki transfer goijjé, tará age foila cúrur mazé Bormáre tará brainwash goijjé. Mog endilla salade anikka gín. Tará de asé keén goijjé, brainwash gorí baade zibá ére military transfer goré ére Mog golai diyé. Hotá mane Arkanor mazé beci issá Mog ainné. Óine? Etolla aziya tará cáza tará far. Onoráre yó hoitó somodde honnán, mofatottú faida hásil gorá foré. Zan bason foros. Onorá endilla ailla tákile, ikká ikká solafira goille, onoráre maribó, engori maribó diya. Lati mari mari. 2012 mazé ki goijjé de? 2012 mazé Tobuli gola 10 zonoré ki goijjé de? Ín hone goijjé, Bormai goijjé de niki? Mokkar haçi goijjíl de, hone goijjé de, Bormai goijjé de né? Tará Bormáre brainwash goijjé, añárar hañsor gadi goijjé de beggún Mogé. Ehóno goríbo de Mogé óde de. Tuáñra ehón tarár loi 50 cán ag goró, holom no táibo. Boin dile, háñla hoó de háñlare haçi félaibo age. Boinoré estemal gorí baade. Maa dile baf no kúala Mok iín, héndilla anikka Mok iín. Iín Israil ottú ar hótara. Hétolla bóli meérbani gorí onorár homor mui zar zar ze zikká hoibó goi, zar fartir rait tattú asé toó, añárar fartir manúic Bormát asé de ínoré hoiddí, onorá meérbani gorí Allar wasté zar defá te goró. Honikka no golíle dua, onorá háñtiyar zargúa loiyaré defá goró, ki íba ottú aiccé. Íba le tolla motte mocin kala. Íbar mazé zendún háñtiyar doriyaré zar gaagán te basó. Defá anin nos, zar gaagán te basó, zar áilaré te basó. Zendú bandú doriyaré, íin loiyaré loçái gorí moró, duniyat ahérote fobán, baiththá hotá. Mok añárar dase boro ducmon. 42 loti. Aró hoitó sailé, 10-20 minit aní, añáttu adá gonthá foijjonto Mogor histori asé, añáttu asé, onorá time to time, hondin hon tarike ki goijjé ni tuáñra zanaité mone óile aññí héndilla goi zanai faijjum. Lekin aññí ehón hoitó saidde uite uite no, onorá zar defá te goró. Zar defá te goró. Ar héndilla honó hók jomat musolmanor bútore dekíleyó hér tágo. Zentú homaz koin hodúa, maincé hodún age muzur dito de, no rakíle bát tó muzur óile dito, homaz koin bát óile basé bana hoiyaré, soil mongo óiluwa. Ya onorá keéngori faro ni? Zargán te óile honó dhíla basé faro no só. Endilla hodar mara maraite aró ailla ókkolore loi zaiyaré dheres findái di ki zulum gorér de hon né? Tulatuli mazé hodún goijjé, hín Bormai goijjé de niki? Ure giya mazé gudam farar mazé goijjé de. Hodún hodún giya maiya fuaindóre zena goijjé, maa boin óde. Héttarár hotá asé né, giya boin dile giya maa dile baf kúale, maare tiya mazé zena goijjé de, hone Moge goijjé de ri. Military dress findi findi yare. Hás gorí ó báiyain, Ruáingga zati ókkol, ekkená gorí báfa sinta goró. Moge kiyólla Arkanor modé engorí de asé, toóñca gorér, endilla bura hálot Ruáinggar uore gorér, zai zulum. Yián onorá buzí toó só, Mogóttu fet baijjé banaiyé dé Mondu Bosidongán Ruáinggar átottún loi félaibolla, hári loibolla. Militarittú loibolla noó. Militarittú loibolla noó, Ruáingattú hári loibolla saádde. Mongdu Busidong hoóde yián fura Arkanor mozé Ruáingar eriya dhoóñr, sobse dhoóñr eriya óiye dé, Ruáingar azadi zaga óiye dé, Mongdu adde Busidong, e diyán zaga. Tóile zaga iín óiye dé musolmanor hoilla zila. Iín zodi hári loi faijjé óile, Ruáingar hótom goitté adde, Ruáingar Bangali banaité añáráttu asán ói zaibói, hé Bangali eçé tái no faribóu engoi, engori Mondu Busidong loibolla, hári loibolla Ruáingattún fet baijjé bangorok dé, Mog baijjé. Militarittú loibolla noó. Mondu Busidong hoóde yián militarir zaga yó noó, Mog bagir zaga yó noó. Yián Ruáingar sirif. Ruáingattú hári loibolla kucíc gorédde. Bormar militari gañthi mari are militarittú hári loibó de no, militarittú endiyó Ruáingaye no sómolodde óile Mondu Busidongore militarittú endiyó di fela foribó. Toi militari yó buzí faijjé de ki añárattú de zaga yiánore loi féler, añára etókkal eçé hókumot goijjí, añáráre mari dóri neelai di Mog bagiye. Añárattú zaga iínore niki Mog bagiye kobza goríbolla kucíc gorér. Tóile de asé Ruáingare átiyar di fari, Ruáingare zengori fari, tarár zagare tarár áta sómala fai engoi Moge, militariye. Militariye de asé mane ki félai niba bodoliyaré Ruáingar kessú átiyar der, Ruáingare militari fucák findaiyaré de asé, Ruáinga militari banar. Yián de asé militariye buzí faijjé de ki, yiánor modé musolman beci táke de zaga, tarár zaga iínore tará sómolók. Añára toó zeén teén filhál añárattú zoi boillé dec yiánottún zaiyum boi, militarir hotá hoilé. Mora foillé moriyum, basi failleyó, ódode Ruáingar les dóriyaré basi faillé fariyum de. Tóile añáráre basaileyó Ruáingaye basai faribó de. Héngoi militariye híyan báippe de tolla, militariye Ruáingar kessú átiyar der, uniform der de. Ar Mog bagiye Ruáingareyó maribólla, militariyó maribólla, edún de asé toóñca kiyólla gorér hoódde hoitó sailé, hári loi hondilla Mondu Busidong, guñça Arkanoré azad gorí félaiyé héngoi aré elan fúnaibólla. Etúan cóor loi félaiyé, 10cán cóor, 12an cóor, 16an cóor loi félaiyé, 75% cóor loi félaiyé, 80% loi félaiyé, héngor dina. Beggún gollot Mog bagiye hín de asé age age gal mari mari maincór bútore, Ruáingar musolmanor bútore adde militarir bútore de asé dhor golai di di, hímmot báñgi di di, tarár hímmot yián zitai rakédde. Tarár yián age dahádde, tarár bol hoddúr óiye de yián. Te endilla onoráttu añáráttu buzá foribó de ki, agagura loiyé hoilé to zeén teén Mondu Busidong añára Ruáingga musolmanottún zeéne fare héne basa foribó. Mog héçe táito nodiya foribó. Moge kende Mondu Busidong loi faribó? Mondu Busidong hoódde yián Ruáinggar hoilla gíla. Yián lofálai faijjé de óile, Moge hoódde ki ói añáráttu Arkan loiya óigiyoi. Añáráttu ehón loiya no óde, baki asé de añáráttun, hoódde Mondu Busidong gán engori barbar Borma hóboror mazé, Mog hóboror mazé hoódde mone hoór. Hoódde Mondu Busidong gán loi faijjé en óile guñça Arkan añára azad gorí félaiyi buli elan fúnai diyum. Beci muckil óiye de añáráttu zaga yiánor loti, héçe Ruáingga beci asé de étolla buli. Yáto Ruáingga no óile Bangali beci asé de étolla buli. Héngori yar tará barbar hoódde onorá fúnor. Tóile ehón añárar koum na ettefakir zoriya. Tóile de asé Mondu Busidongoré Mog bagi engori fet baijjé engori dole félaibolla. Ao yára añára sai táikki banaiye. ARSA ye zeddúr fare eddúr mukabela gorí ar decóitta pablikore, koumore, zatore sóoler nize baze loi diyaré. Toi Mondu Busidong adde guñça Arkanore ARSAttú lagedde néki? Aññí fura koumore hotá gán hoitá saidde ó báiyain. Mondu Busidong ottú guñça Arkanore ARSAttú honzim uggúattú lagedde né, basa foredde né? Ruáingga koumore Mog bagiye dui lombori jenosaid goredde, sak gorí engori fúrai féledde, mari féledde, aró Bangali buli hoi hoi de asé, soga gorí hotá hoódde. Onorá beggúne fúnor, dec bidece beggúne. Tóile onoráttu gairot nái néki? Lou nái néki gar bútore? Ibá Ruáingga fúrai féle de héndilla pozicon Mog bagi loiyaré dhairek Bangali buli hoi elan gorí gorí maredde. Aijja añárattún átiyaror parti 500 asé, waháttu asé buli hoi hoi hísab di diyaré Bangladecór hékule hudum boóri de manúic ínottú lou nái, gairot nái. Ehónor ottór mazé e parti, o parti, hé parti, 12-14 dhíla parti hísab dibar ottó noó. Añára Ruáingga zatittú zedún parti asé, beggún mili uggúa ówa foredde. Zeén néki de asé Arkanottú Mog bagi hoóde ibáre dat báñga juab dibolla. Zeén néki Bangali héng hoódde, Bangali hoóde galottún elada abas íba. Gúca maramot dat beggún zóriyar fori zagói fán Mogoré zodi no marodde óile Bangali híyan estemal gorát táibo. Yar baade Ruáinggar fara góli góli, engori Ruáingga ókkol dóri loi zagói de mari féle, hé? Mura bútore de asé mane ki, ek muitta uggúa de asé mane ki, fáçar dhañthor dóilla de asé uggúa laçí loi, baijja baijja matá façi sessó gorí gorí mari féler. Dóle haçi mari féler, guli mari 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 féler, kuñçi kuñçi haçi haçi félai der, kuñiror ádar der, Mog bagiye. Ín onorá beggúne dehón no niya, naki no dekór, no fúnor? Fúnor tó foittó din. Fúni baade yó hoçé giyé goi RSO, hoçé giyé goi ARA, hoçé giyé goi Islami Mas, hoçé giyé goi de asé, Giyanoni Monna guruf, Sonna guruf, Hálar Futalain, añára uggúa parti, añára uggúa parti hoói, zar zar partir nam loile ar duñrodde, hísab dodde háli edún parti. Tuáñra de hono koumor basaibólla uiththó de noó, ziín niki RSO tarso hoódde, iín de hono koumor basaibólla uiththó de noó. Ítara nize baze tarár galottú hoiyé de ki añára Mog bagir loi aró de asé join goijjá, tarár sáat dir, modot dir, tarár soport gorir. Aijja hítara soport gorónor zoriya ze zagar mazé Mog bagi foóñsi no fare, hé zagar mazé Mog bagi foóñsi ar Ruáingga koumoré zulum gorér. Mongdu Busidongor mazé edún Mog bagir de asé adda ói no faittó. Iín adda banai diyé dé, gorí diyé dé, edún de asé rasta dahái diyé, edún mouka gorí diyé dé, Ruáingga koumoré zulum goríbolla beggúne RSO ye gorí diyé dé. Beggúne RSO ye noni gorí diyé dé. Noóile Mongdu Busidongoré bicí cúndoijja héfazot raikkíl ARSA ye. ARSA tonzime Mongdu Busidongoré bicí héfazot gorí, zotton gorí, sóoliyaré cúndor gorí raikkíl. Fara ókkolor manúicoré de asé duk tokolif faito no de, oinno kaferor zulum, yar age ziín háiye háiyoré Bangladec giyé goi, ar kessú manúic asé de iínoré basaiyé de, sóoille de, Arkanor bútore ARSA ye sóoille de. Ehón RSO ye Mog bagir loi uggúa ónor zoriya zedún Ruáingga koumor fara asé, beggúnor mazé zulum foóñiccé né? Añára soport gorír, añára hóde eén gorír, añára taráttu ziín ziín lagé iín zai zuhar gorí dir. Héen gon mani ki añára mal saman di, tuáñra Ruáinggare maro. RSO-r hotá óilde. Mara diyé dé. Te mara diyé dé héntu basaibólla de honó tará no tíaibó. Basaibólla tíadde íba, ARSA uggúa, hók jomat uggúa tíadde Arkan zobinot. Yar baade añára onorá dec bidece zedún así beggúnottún miliyóre de asé ek abase ek óiyaré ó báiyain, añáráttu koumoré basa foribó, Arkanoré basa foribó. Thaim ibár mazé añára eri diyaré saái táidde óile koumó fúrai félaibó, decó añárar átottú zaibogói. E hotágan onorá fura koume buzí logói báiyain. Iín honó mottú de asé matito mone hoiyér matom de noó. Koumor hálot dekíyaré de asé koumoré hom se hom zeddúr farom eddúr dahái óile dom héngoré matom de. Ar noóile de asé bicí manúic ókkol nizam mari táikke gurúfot tákiyaré. Gurúf hodin lage de nizam mari táibolla noó. Zar noóle cómot zeddúr niki buz asé héddúr ar ekzonoré buz dibolla, buzái dibolla gurúfot táka foredde. Óine naki noó? Allah taala onorá beggúnoré toufik douk, amin. Onorá beggúnottún ehón imani jozba, gairoti jozba hólok gorí de asé mari nofélai zinda goró. Moge añáráre zulum gorér, bicí óite bicí zulum gorér, onorá nodehódde. Onorá nodehódde, ze zaga mazé zulum ókkol gorí decót asé de manúic íne networkor zoriya onoráre hóbor foóñsai nofarédde. Bilkúl Arkanor mazé de asé bicí zaga ókkolor mazé net nofa. Ze zagar mazé net nofa, hé zagar mazé zulum bicí. Thal thal manúic loizai loizai Mog bagiye mari féler. Dóri loizai mari féler, foñtór lof félai haçi féler, guli mari der, dhoilla bodhoilla kisíma kisíma zulum gorí Arkanor mazé asé de manúic mari féler. Tóile añára dec bideci ziíne así, híine bana hoóñtte ekkán bidiyo aibólla, saibólla, moza maribólla, sukór moza. Héngorí ar boi tái diri, gurúfor mazé moza mari diri. Hoóñtte ekkán bidiyo ailé yíanoré fírai fírai 5-10 minot sai, sukór moza mari di. Koumolla lekin haré maredde ín, hone moredde, gairot adde dorot fet furani hían nizor zehenottún jozbat niyalaiyaré dahái nofarí, nofarí honikké. Beggún sukór moza mariya, galor moza mariya boni giyé goi. Bangladecór kemor mazé udún asé, yáttu cántit fori giyé goi. Fori ar diya dhail há hái. Hé, ek fúça abas aijjó no tulé. Engori Arkanor mazé kessú manúic asé de, ínoré Mog bagiye engori zulum gorédde. Dui lombor jenosaid hoó diba, onorá deikkó. Ek lombor jenosaid Bormar militariye goijjé. Dui lombor jenosaid 2024or mazé de asé Mog bagiye gorédde, onorá deikkó. 2017or mazé 25 Agostor mazé zendilla niki militariye mariyaré fara ókkol dúa gorí félaiyíl. Thal thal manúic Bangladecor uzu far gorai dil. Yá yó bosi dongottú héndilla de asé Mog bagiye mari thal thal manúic rastar uore gorí félai de, onorá bidiyo yó deikkó, foto yó deikkó. Tóile dui lombor jenosaid Mog bagiye goré né nogoré de yían onorá bicí cúndor gorí deikkó to. Dekí baade yó át galot di di boi táko goi, oñl suñsi boi táko goi, kessú ekkán nogoijjó. Ehónor thaimor mazé añárattún doo fari, fáça fari, fáçar dhañt fari, átiyar fari, gulail fari, átot loiyaré neeliyaré de asé, Mog ínor uore de asé, añárattú ekcán loonán bicí zoruri ottó. Añárattú ehón koumoré zulum gorí de yíanottú basaibár ottó. Ziíne añáráre zulum gorér híinoré mariyaré bodola loibar añárattú héndilla uggúa thaim. Beggúne oñl suñidde añára. Añára síkka sai táki radde, oñl uggúa galot di suñir eddúr faridde añára, híyar baáre kessú gorí nofarir, héndilla óigilam buli né. Añáráre Allaye demak no de, akol no de. Tóile añára endilla óbuz, endilla bekuf boniyaré kiyólla añára tái zair goi. Ehón bekuf bone de ottó né duniya ibá, zobana ibá. Fura duniyair manúic elóm loi salak sotur ói giyé goi. Hár ekkán de asé ham loiyaré de asé bicí orot tokka foóñiccé goi. Rohingya koum kiyólla zero boni tái giyé goi. Rohingya koum í oinno koumottú dekíyaré sí. Kiyólla en hoilé, e Mog koum íni, e tarar koumor uddú háribolla mouka no der. Toi onodde moriyó ek zamanar mazé héndilla fañçar fai mariyóre mari félai diya. Kiyé? Moge, Bormaye. Toi ek zamana hoilé yar 20 bosór, 30 bosóror agor hotá. Toi 30 bosóror wakiya hénnan, ehóno héndilla ait fare, afosor mazé añára ebbáiyere ebbáiye mani jehátor tobiyot, jehátor hotá, jehátor saman toiyar no gorí de héndilla óile. Héndilla óile honó ekkán defa no goríyore hé durma mori zai foribo diya. Zeén niki yar agottún Mok haçahaçi hoiyóre musolmanore tuf mari mari haittíl. Toi hé thaimor mazé yó endilla gorí maijjíl deriya. Kessú Mog ókkole dóri fariyóre, kessú kuffar ókkole dóri, Islamor zodi lot faiyé en hoilé, hé tara beggúne wain gorí dóriyóre héndilla gorí mari diya, toziya diyóre mari diya. Hotá no buzó? E aziya añára toziya híyan suke dekónor baade, toi endilla wakiya Arkanor zobinor mazé mor bafor óriyo, mor maar óriyo, mor faraillar óriyo, mor Islam báiyor óriyo, endilla fírot fare. Endilla goríyóre buzíyóre baade nizottún hámic kom nize zodi defa gorí no fare hoilé defa gorí fare de tarare saman muháida, hé tarare Allar waste saman muháida. Aziya en no tháizo, hár uggúa manúic duniyai ehón fara boni giyé goi, tuñí farar mazé duñri óre dáibolla rasta nái. Toi héndilla óile honó uggwá manúic Arkanor zominottún fucá horí bóle lakó kuçó háiyore bóle te dáiye goi. Héngori dáibar rasta nái. Ete Bangladecóttu Malaysia aileyó hálak ói zaibói goi. Kiyólla hoilé hás gorí te honó kata zodi, mani honó uggwá zodi itin maa boinaindor fucáre háiyore zodi aiccé hoilé, honó ekkán decót giyé hoilé te fúrai zaibói goi. Hín age accíl de, kiyólla hoilé Arkanor zominottún dáiyore Bangladecót zaile dul uaitá faitto. Kiyólla faitto de, kiyólla hoilé Arkanor zominor mazé añáráre pas mani kene hoilé kuddiyore accíl de, mani añárar said óttu bon gorí ottún félai hísafe goli fai nille hoilé golito no der, héndilla óile manúic íba nilto saibó né? No saibó. Kiyólla hoilé nille hoilé goli no farir hoilé niyala holla for asé de yíanor mazé berai berai táki hoilé manúic ítar mazé ai zaibói. Hétolla hoitó saidde ki hoilé ehón becadiya fuain nili zaiyum boi no goliyum horówa. Toi nili zaiyum boi no goliyum hoilé toi héndilla ek górottún bafó aiccé, maiyó aiccé, fuaiyó aiccé, héndilla mani, héndilla honó uggwá manúic zodi fucá horí loiyóre dáiye goi hoilé hétar honó mikká hári nái. Saudi Arob zaileyó ete kotol ói zaibói goi, Malaysia zargói hoilé ete fúrai zaibói goi, honó ekkán decót goillé ete hoilé hálak ói zaibói. Toi sirif bana nizor koumottú nizoré hálak gorá no foribó, oinno koume tará hálak gorí félaibo. Allah Gofurur Rohim tará emtihan goríbo hámaká. Hétolla onotará hoitó saidde ki hoilé, ziín niki video wagera tuler, inín onotará ebir hásil goró, hár ekkán elóm, mani añáttun Cina decót zaiyóre Cina elóm kúla fora forer, oinno decót zaiyóre oinno elóm kúla fora forer. Yián no, toi mani hár ekkán elómoré hásil goró, toi ibiritoré hásil goró. Toi video ibá tulá giyé, ubá tulá giyé, hotá yián hoó giyé, yiánor motolob óilde ki hoilé one edde mui beggúne ibiritoré hásil gorí. Toi ehón zaré niki fañça fai mari ore mari félaiba Mok koum óileyo, etará héndilla héndilla añárar musolman báiyaindóre bena hosúr loi zaiyóre, etará to homoston sual óile gorér. Añárar báiyaindóre bena hosúr loi zaiyóre bana héddur mazé ki gorédde? Kotol gorí féladde. Kiyólla hoilé Allaye etaráre hedayot no de, rahámotor dil no de, etaráre mani maf gorí doinna no bana, kafer de hétolla buli ore tará maf hoóde no zane. Hétolla tará faiyé, faiyé niki, tará issá ki tará giya gorí féla. Hétolla onotará hoitó saidde ki hoilé, toi e innín nizor baf de, nizor mar ore, farilla ore, decítar ore, zulum ibá no óibolla buli ore, hétarare onotará beggúne hút ku hút defa goré de, hénnan rastar mazé ano, hénnan mazé óibolla buli ore onotarare mani onotará beggúne sáñt do. Toi baade Arkanor zominor mazé toi zedúkkun niki kemor mazé asé, maa boin ókkol hás gorí, baf báin ókkol ziín niki murubbi ókkol asó, onotará fuaindottún, decítattún, farillattún thiañ magi aiccé mazé, añára dua daba goittó thiañ do, yiánottú aró añárare kissú defa gorí na bonibólla buli ore añárare kissú modot goró, hotá yiánor mazé aiyó, incáallah, Arkanor zominor mazé kafer ókkole añárare Allah Gofurur Rohim Kuranor mazé hoói de ki hoilé, honó uggwá zodi kaferor lof faiyó hoilé, toi ete zodi tuáñra hámela no goré hoilé, tará hámela no goijjó, hétare maf gorí diyó, hétare mani hábale baire tar zaga mazé tará foóñsai diyó, ennan Kuranor mazé hoói de hísafe Islame híyan mani, mogor lekin kaferottún híyan nái, hétara moka cúk faileyó mari félaibo, duk faileyó mari félaibo. Hétolla onotarare agottú ari video inín defaiyóre, endilla gorí húciyar ói táikko, endilla gorí héndilla ekala faile tuáñra hálak gorí félaibo, Mok loiyóre uggwá no óiyo, Borma loiyóre uggwá no óiyo, zar báiye te loiyóre beggúne miliyóre defa gorí no bono, héen gorí hoódde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.